Республикон клиникон рынчындон абон райдыдта кусын пъланмӕ гӕсгӕ. Уый тыххӕй хъусын кӕнынц ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрадӕй. Цы уӕлӕмхасӕн бынӕттӕ дзы ис, уыдоны руаджы раздӕр цы рынчындӕттӕ бацӕттӕ кодтой ковид-пациенттӕн, уыдон ныр фӕстӕмӕ сӕ куыст фӕткмӕ гӕсгӕ кӕндзысты. Республикон клиникон рынчындоны цӕттӕгӕнӕн куыстытӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ сты. Коронавирусӕй рынчынты раздӕр рафыстой, уый фӕстӕ бӕстыхӕйттӕм бӕстон базылдысты санитарон ӕгъдауӕй. Къуымтӕ ныссыгъдӕг кодтой. Коронавирусӕй рынчынты та ныр дзӕбӕх кӕнынц тагъд ӕххуысы клиникон рынчындоны.